Hello, ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alni kobor ian bilongen namen dukni kobor ong·aha. Ian Mijar Salba Somaini bako auto gari truck-ming chagakaha. Dakeming ia auto salgipao mande saksa siaha. Ian Mijar batanggipa Somaini bako ong·gipa obosta, Republic Day somaio ong·gipa obosta. Ian district Ri-Bhoi district-o ong·a. Ian gittimde Amdring Soe ong·a. Iano mande saksa auto salgipa an·tangni gamchatbegipa janggiko iano galna nangaha. Je manderangan gari salengachim na·simang simsake salode nambegen. Da·o na·song kan·dikbegipa video-ni clips-ko joljol niangaibo ripengrang.